Бу кюйде эркекни гьакълары бар, къатынны гьакълары бар. Буланы юрютмесе, адамны уьюне парахатлыкъ, шатлыкъ болмай. Адамны уьюне парахатлыкъ, шатлыкъ болмаса, адам эки яндан къыдырып башлай ону. Адам эки яндан къыдырып башласа, шатлыкъны да, парахатлыкъны да табаман деп эсине геле, амма тек жагьаннемге элтеген ёлун табып токътай адамлар. Къатын гиши эрин англамай, эри къатынын англамай. Сонг къатыны башлай телефондан таба оьзюне рагьатлыкъ къыдырмагъа. Кинолагъа къарай, башгъа бир затлагъа къарай, инстаграмда бир психологлагъа, психиатрлагъа подписываться эте, оланы атларына тынглай. Сонг ожакъ бузула. О кюйде эркек гиши гете эртен ишге, не буса да къутулдум шу уьйден эсине геле, гече геле, ахшам къайтып гелегенде бетин бир уьшдюрген кюйде геле, о бусурман адамны яшаву тюгюл олай. Бусурман адамны ожагъы олай болма ярамай. Бусурман адам болмагъа герек, къайда барса да юреги уьйге тартагъан кюйде, къатын гиши де болмагъа герек. Бар, къатын гиши анасындан, атасындан бек эрин аявламагъа герек, эрин абурламагъа герек, эрин сюймеге герек. Неге тюгюл де эрини разилигине Аллагьны разилиги ону. О саялы биз динни билме герекбиз. Эркеклер динни билмеген саялы къатынлар бузула, къатынлар динни юрютмеген саялы эркеклер бузула. Экевю де билсе, экевю де талайлы бола. Аллагь кёмек этсин барыбызгъа да илмулу болмагъа, динибизни танымагъа, динибизни юрютмеге, барыбызны ожакъларыбызгъа Аллагьу Таала дослукъ, татывлукъ берсин, я Аллагь. Бизин бу сагьат айрылып турагъан инсанлар бек кёп, Аллагьу Таала шоланы да аз этсин. Аллагьу Таала бизин уллулагъа, ата-аналагъа гьикмат берсин, бизин яшланы ожакъларын сакълап болагъан кюйде. Кёбюсю гьалда, билмеймен неге экенни, уллу бабушкалар себеп болуп къала яшлар айрылагъангъа. Бир дюнья зат саялы, бир кепек саялы, уьйге гелтирген мебель саялы, тамны тюсю саялы, бир адамланы шу сыйлылыкъ деп айтагъан зат тюз янгъа бакъмагъан. Динде тюгюл сыйлылыгъы нечик де, материальный затда. Аллагь кёмек этсин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.